u-Eve lidla lela fruit izwi lenkosi aliveza ukuthi the moment u-Eve lidla lela fruit lelana umuntu waqale wayibona ukuthi uhamba ze but zisho ngoba sethi u-Eve wanika u-Adam naye ukuthi adle mangabe u-Adam esedla manje sekuyaqala sekuyavela ukuthini ukuthi umuntu ukuphi ukuthi umuntu uhamba ze ngamanye amazwi sho ukuthi u-Eva ona eyedwa akakwazi ukubona u-Adam ehamba ze because u-Adam usafihliwe ngoba u-Adam akakangena esonweni sho ukuthi u-Adam usakwi-level la khona esakwazi khona ukubusa khona mangabe u-Adam eselidle futhi sebeyabonana bobabili kanti lokubonana kwabo bobabili sho ukuthi nje behamba ze bobabili i-fruit of knowledge of evil and good ikunika knowledge of evil and good ngamanye amazwi sho ukuthi the time u-Eve lidle fruit wa-understand ukuthi u-Adam njengoba embuka akakabi evil sho ukuthi kuyena usagood kanti u-Adam akalidle fruit ezomintroduce ukuthi u-Eva manje is now evil mayilidle fruit sebeyakwazi ukubonana ukuthi wena u-evil nami evil sebeyabona ukuthi uhamba sebeyacashelana ngobani ngoba sebeyabonana ama-level abokuphila ukuthi awasalingani